okay ka. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Padagos ka mo nakantabay sa 97.5 OKFM, Masinman PBN TV5. Live man kami sa Facebook, itype lang po ang OKFM Bicol. Habang sa YouTube naman, itype lang po ang Bangon Aksyon Bareta. Eksakto na ang 33 minutos, makalampas ang alas 5 ni namay na pagkaga. Ang time check na yan. Atod sendo kang Cabral Bicolandia Supermart, asinman kan original na Master Square. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga bareta sa Radyo Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, asin negosyo sa impunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOKFM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga tugang welcome. Good morning sa Sendo Gabos. Nipon na sendong lingkod si Ronron Enon. Ibananta sa lalo teknikal Jonathan Lopez. Alda po kita nin Sabado ngunyan pizza 23 kan bulan nin Enero taon na 2020-21. Kuya Tulos, mga nagbabagang headlines sinutunta sa lado lokal. Lokal na gobyerno sa Banawang kan tinambak. Ugmahon, hulimang kan pagbisita ni Vice President Leni Robredo. Aksyon Bareta sa OKFM. Solo Parents Welfare Act. Ibinida na naman ni Congressman El Rey Villafuerte. Aksyon Bareta sa OKFM. Land Transportation sa Gabos na opisina digdi sa Bicol. Sabay-sabay na nagkondukto ng operasyon sa Maharlika Highway. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang headline sa lado lokal, mga patakaran kan NMIS. Mapadapit man sa pagbuno kan mga orig. Pinagreklamo kan mga taga Bicol. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala sa lado nasyonal, mga senador na liwat mga kandidato sa magkapares na posisyon o kaya mas halangkaw pa, labo-labo na ang ikot. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado kan showbiz, Bukauson, bantogan na chismis na nabados ni Robin Padilla. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala sa NBA, mga tagahanga kan na Golden State Warriors, ugmahon hulimang kan sunod-sunod na kapangganahan kay Aksyon Bareta. Yan ang headline sa detalyes at yan lang. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, puro-puro ang sangkap. Rice
ka na healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Makatugang good morning sa Sendo Gabos. Uya tulos sa detalye sinutunta sa lado lokal in relasyon sa nagpapadagos na implementasyon kan road safety measures and regulations na koneksyon sa Republic Act 4136. Nagpapadagos sa operasyon kan Land Transportation Office sa kabos na mga opisina kani digdi sa Bicol Region. Kana sa ugma pinagsagiboan simultaneous enforcement operations sa kanya-kanyang local area of responsibility. Digdi sa LTO Naga nagkondukta nin random roadside inspection sa tubangan mismo kan Plaza Rizal, General Luna, asidibapang lugar digdi sa syudad ning Naga. Asidibapan operasyon man kan na PNP Highway Patrol Group na ginibuman sa may partikan na Palestina sa Banuangkan na pili. Habang ganuman sa LTO Partido, ginibuman ang operasyon sa Kalabangkan na Puente Bella Highway sa may partikan na Tigaon. Asin na duman sa Banuangkan Ragay, ginibuman kan mga enforcer na pinanganutan na mismo ni Mr. Nicolas Pinangang. Nagasagibuman ning inspection sa Kalabaan kan Rolando Andaya Highway. Biga sabi na ini bilang partikan na kasugaan ni Direktor Francisco Ranches na nagabos na opisina ang magkigwanin sabay-sabay na operasyon. Gabos na mga violations lalo na sa partikan mga nagagamit din na motorsiklo ang nakabali sa mga napaginitan sa ginibong checkpoint. Aksyon Bareta sa OKFM. May report na magali sa luwas. Bangon Report. Yan sa linya si Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Sa dahilan na naipasertipikado bilang AA kay National Meat Inspection Services o NMIS, solamente yung mga taga San Fernando, Camarines Sur Sanaan pwede makagamit kan bagong bukas sa slaughterhouse sa Barangay Bibiron. Inilagin konfirmasyon kan Agricultural Technologist kan San Fernando LGU na si Mr. Alan Salvador. Basado kaya sa kasuguan kan NMIS, anday pa sertifikat na sertifikat na bunuan kan sarong munisipyo. Di pa pwedeng mag-akomodar ni mga kliyente kan sa ibang banuan. Paborable man subot ini para sa mga taga San Fernando orog ng dai pa na obara. Anhuma kan African swine fever. Sigun kay Salvador, ulit nakakabukas pa sanaan na nasabi ng pasilidad. Libre pa daan paghabon ligdi ng oray Simbaka para sa bilog na bulan Enero. Alagad, sa masunod na mga bulan, masingin na dasin daning taripa. Ang slaughterhouse ng San Fernando, Camarines Sur, nagkakantira 10 milyones de pesos kasi sa ini sa paghiring ng mga katabang idagula sa bilog na banuan. Nagkakita informasyon sa radio lokal. Para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat na Carlo sa imong report na yan. Balik kita sa iba pa na detalye sa lado lokal. Ibinida tulos ni Congressman na El Rey Villaparte kan na 2nd District sa Camarines Sur na sa iyang ipinagpasang Solo Parents Welfare Act naman sa Kongreso. Nakapasar na subot ini sa 3rd and final reading. Kung kaya bakong imposible na ini maging lay asin papakinabangan kan gabos na mga Pilipino, bakulang kan mga taga Camarines Sur. Piglalauman niya na masagi o piglalauman niya na Senado ang magpapadagos. Nagana nang ini dagos ng maging lay. Kana sugma pinahayag ni Congressman Villaparte sa sayang social media accounts naan sinambit ng bill sa iyang naisipan tangan sinang magkakaigwanin na suporta sa mga solo sanang nagpapadakula sa sendang mga aki. Sa pagibangkan na Solo Parents Welfare Act, sabi niya, magkakaigwanin 15% o
o 15% nga discount sa pagbakal ni nagatas, mga pagkakan, kabalinaan mga food supplement, asin man na 15% discount sa pagbakal ni na bulong, asin iba pang mga medical supplements, kabalinaan 10% na discount sa pagbakal ni na bado. Apera kayan, o yapaan na sa iyang pigataonan ni doon na dapat magkaiguanin na 10% discount sa tuition fees sa gabos na level magkapon sa grade school sa kod na college, asin na 20% discount naman sa mga school supplies. Ana si man na persona o kaya man na company na magasayuma na itao ang sinambit ng benepisyo sa solo parents na pwedeng sampahan nin reklamo, asin i-penalize sa pagimangkan na sinambit ng bill. Mientras tanto, ang sinabit ng post ni Congressman El Rey Villaparte. Silang kan dati sa mainit na sitwasyon kan na politika digdis sa Camarines Sur. Karong kayo dahil sinaman pinag-intindi kan sa iyang mga kalaban sa politika. Aksyon Bareta sa OKFM. May report na magaling sa luwas. Bangon Report. Yan sa linya si Ernie Marpil. Ernie, please come in. O yan ang police report sa Banuan kan Pamplona sa vehicular accident dito sa San Vicente, Pamplona, Camarines Sur. Mga alas 11:30, kampit-sampit news kan bulan na presente sa Marlica Highway din sa Pamplona. Sarong motorsiklo na nakarehistro asin sinasabi na piga mamahin niyo kan sarong basir, mga iskal sa Adra, 26 anyos kan Barangay Poblasyon Limanan, Camarines Sur. Mientras na nagdadalagan pa si Ring Naga na ligis kani an sarong Aisa Alcana Villar, 32 anyos, kagayan sa Zone 6, Barangay San Vicente, Pamplona, Camarines Sur. Nagbabalyo ko ta sa tinampos na bitang biktima matapos na mabunalan ka na motorsiklo. Nalan din magsapo ng physical injuries asin daron man sa Bicol Medical Center sa Siyudad Canaga. Mientras tanto ang driver, yaw naman sa Aritio Pamplona kapig alapatan maning pagbubulong mantang sinasabi niya ang unya ni pugol na Philippine National Police Pamplona tagalin pa pagpanibagon sa iyang nakomited na kasalan. Yan ang police report. Ako si Ernie Marfil, gusto ko okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat Ernie sa imong report na yan. Sa iba pa na detalye sa lado lokal, dahil kumbinsido ang publiko. Lalo na ang mga taga-Camarines Sur, mapadapit man sa pinapasunod kan National Meat Inspection na Service, NMIS. Sinabi kan nasugma ni Director Alex Templonuevo kan makaulay kan riding in tandem. Sinabi kanina mamundong isipon alagad yan ang kinakaipuan na sunodon. Ipinagalimbawa kanina kung an orig pinagabuno sa abatwa kan nabanuang kan na Kalabanga. Iyan bibistohon sana an orig na tultul asin magayon na klase kung sa laog sinakan Kalabanga ipapabakal. Alagad kung maggaluwas na sa sendang banwaan, iyan magiging konsideradong hot meat, subot iyan dahil nag-agi sa tamang standard kan pagbuno, kan classification kan municipal slaughterhouse o kaya man abatwa sa sinabit ng banwaan dahil nakapasa sa standard na hinahagad kan NMIS. Mientras tanto, kung an nasa imong orig naman, binuno digdi sa syudad ning Naga na igwa kan pinagapod na double standard, dawa sa mo siyang banwaan ipabakal o dawa sa pang lugar sa bilog na Pilipinas, iyan pwede na nag-agi sumot sa tamang standard. Ang nagabos na mga pinapasunod na yan kan NMIS, sinasabing garong kayo kalukuhan asin bakong patas para naman sa mga nagpapabuno. Samantalang dakol nin mga pagkakataon na igwanin mga frozen meat na pinapabakal sa mga manlalay na tindahan digdi sa Naga, andaing kayo napapag-initang kani. Nyentras na si ibang mga bagong buno na minsan nga na may mga pagkakataon na idinideliver na malinig man ang pagkahali nin balukag o kaya man kan mga buhok. Tultul man ang pagkabuno asin nagdudugo-dugo pa bot sabiyon na bagong nga buno. Alagad iyan na kinukumpiska, dinadakop, ulimang kan na sinasabing inikonsideradong hot meat.
sabi, naramdaman ko na sa Kalabanga da po, dahil pwedeng ipabakal ang Kalabanga Slaughterhouse, Buno, dahil pwedeng ipabakal. Araw po kaniyan, ang Kalabanga po ay dahil accredited o dahil nakapasa sa standard ng NMIS. Therefore, ang category nila is locally registered meat establishment, meaning ang nag-recognize lang po siya kang local government, kang Kalabanga. So ang Buno po dyan sa Kalabanga ay dapat makaluwas sa Kalabanga. Dahil pag po nakaluwas yan sa Kalabanga, violation sa movement, hotbit na po yan. Nabuno po sa Kalabanga lang po dapat ibenta. Ang pagkakaiba, ang Naga City is AA accredited. Puminasa sa standard kang NMIS, pwede po ang movement kang produkto kang Naga mag-move domestic hanggang Mindanao pwede makaabot. So yan po ang pagkakaiba. Ay grabing kalukuhan. Eksakto ng 10 minutos bago magabot ang alas 6 nin pagkaga, igwa kita nin report na magaling sa luwas. Bangon Banwan Report. Down sa linya si Hil de la Cruz. Hil, please come in. Kadan ansarong 45 anyos na soltero sa Banwaning tinangbak Camarinesor matapos ini ang pagbabadilon mga badang alas 6:30 kasudma sa may parte kan Barangay Ula Grande tinambak Camarinesor. Sa ginibong investigasyon kan PNP nagluluwas na ang biktima may pangalan na Freddy Gaser Ibermeo, 45 anyos soltero, as residente kan Barangay Binalay tinambak Camarinesor, na kung saan sigon sa investigasyon ang biktima ang nagbisita lang sa iyang farmland. Alaga duwang dahil panabistong suspitsado ang approach sa iya o nagrani sa iya na tulos-tulos pa nining pinagbabadil ning tulong bisis na tinamaan sa mga lain na partikan sa iyang hawak naging kausa kan sa iyang tulos-tulos na kagadanan. Sa ginibong investigasyon ka na PNP na recover duman ang duwang tulong fire cartridge na pinagtutubadan sa caliber 9mm na kung saan ang biktima ang tulos man na pinagdala sa Tinambak Municipal Hospital. Alagad iniyo ang talaga pinagdeklara ng mayo na ng buhay. Mientras tanto, ang mga personay kan Tinambak Municipal Police Station nagkukonduser ng higot na investigasyon para sa ikabibisto asin kadadakop kan mga sospitsado. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, iniman si Il de la Cruz, gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa Okfm. Salamat Hil de la Cruz sa imong report na yan. Ano ba pang mga mainit na mga bareta? At yan lang sa samuyang pagbabalik. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan
Kasangga, kasangga at kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia. Sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suging supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious, the Stevia Company, ISO certified and world-class quality. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor, Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Aksyon Bareta sa OKFM. Pagkatugang 5 minutos na lang, antes na magabot ang alas 6 nin na pagkaaga. Sa iba pa na detalye sa lado lokal, kakaibang municipal ordinance naisip ni Municipal Kagawad Dayan Kutan kan nabanwaan nin na tinambak Kamar ni Sur kasagabos na mga nailihir na municipal kagawad. Siya sanaan nakaisip na maggibo nin ordinansa na mayo nin magkakanigong penalty. Embes ang kaisipan iyon na kumbensihon ang sayang mga kababayan na magtanom nin kalunggay. Kung kaya inapod na kalunggay ordinance ang sa iyang ipinag-file sa sangkunian na bayan ka na sinabit ng banwaan. Sa sayang istorya sa riding in tandem. Sinabi niya na nakakamundong isipon na may ugali ang mga Bicolano, lalo na ang mga taga-Banwangkan na tinambak na mahilig silang maghahagad nin dahon nin kalunggay. Na samantalang ang kalunggay mayo nin kasakit-sakit na tanomon. Pwede mo sanang putulon ang dakulang sangakan
saka mo italbong sa daga dahil na kinakaipuan ang abono. Pakalipas sa naning sambulan, pwede nang magsupang naman ang itinaldok mo sa nang kalunggay. Alagad ang pinakasimpleng gibo na yan dahil magibo. O limang ka nakawaranin na informasyon sa publiko, asin sa mga kababayan tang mga Bicolano. Namuya sa nang magparahagad na sigon mismo kay Konsyala. Biga sabi niya na kinukumbinsi niya sa mga kababayan na magkatanom ng kalunggay. Apel kayan iba pang klaseng mga pananom na madali sa naman magtubo. Siling kang kamuting kahoy, kamuti, o maging pitsay asin iba pang mga gulay na bako sinaman nga ning may kamahalan an mga similya kay ni. Biga sabi ni Municipal Kagawad Dayan Nakutan na only in tinambakan na sa iyang ordinansa. Mayo pati nin penalty imbes sinabi niya na gusto niyang gayong ipaaram sa pagimangkan mga lokal opisyal. Sa iya na nga pinatipon ang mga kapitan, mga municipal o kaya man mga barangay kagawad na kumbensyonan sa indang publiko sa pagimangkan pagbandilyo na kinakaipuhan magkapunang magkatanom lalo na ngunyan na panahon ng pagkatios. Labi ka importante na igwa ka ding gugusihon na gulay sa tubangan sa nakan sa imong natad. So far, sir, required lang sinda and sir, siya encouragement sa mga taga-tinambak na magtanom kasi nga continuous advocacy kami kung ano ang nutrients, ano ang katabangan. Pagkasamuya daw ordinance siya, di kami naglagi penalty sa kalunggay ordinance kasi ang tigtao may incentives. Kasi pag may penalty, minsan ang tao for compliance lang, tanganing day lang ma-penalize, sige na. Pero di hindi na naiintindihan, tano ta kaipuhan magkalunggay. That's why ang ordinance po, day sa naman siya itatao mo sa Department of Agriculture, ma-propagate, to distribute sa kada household. But then, sasabayan mo siya ng pangadal, advocacy, and nutrients, and lot of may kalunggay. Kumbaga, padagos-dagos lang po. So, wala kami penalty din, may ito-penalize talaga. Tatami lang silang incentive. Yan rastanto may koneksyon sa bagay na yan. Kung magpapadagos-dagos ang kalunggay ordinance, dahil sa na mapokus sa kalunggay. Embes sa iba pang klaseng mga pananom, kung kaya hagad kani ang kooperasyon kan Department of Agriculture na kung pwede tawanan sindanin mga pananom, tanganin sa nang sinda na mismo ang magkatao, lalo na sa mga tiyos na pamilya nin mga pantanom. Alo pa sa manuangkan na tinambak kadakol sa nanin mga bakanting lote na dayman na ginagamit. Biga sabi ni Konsyala Dian Kutan, pwede man maging partner, di ba pan mga organisasyon o kaya man mga mayaman na negosyante, bako lang sa manuangkan na tinambak na pwedeng magtaonin mga similya. Ano sa nang itabang sa sendang mga kababayan. Yes po. Kumbaga, saro kasi one of the, ang pinaka number one na partner, siyempre local government, kasi pagkabot sa budget. And then, siyempre, with partners sa Department of Agriculture, kasi aramta na sila talaga itong agency na nagtataon ng mga seedlings. So, kumbaga po, ang Department of Agriculture in a local government, siya itong partner niya na magtao, magpropagate ng pananom. Kasi kami po itong mapatubo and then dadalahon sa kada barangay with the assistance of the barangay official, barangay captain, especially the Committee on Health, tapos Committee on Agriculture. Yan ang magayunaw ordinansa na naisip kan Konsyala sa Banuangkan Tinambak, Camarines Sur. Aksyon Bareta sa Okfm. Bangon Banwan Report. Kununtaan nagbabalik na linya ni Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Bawal lang pa-estrada sa porson kan barangay na Victoria, Bulaca, Camarines Sur kung sa'y nangyari di and landslide. Kan taligod na mga aldaw, huli sa daing hura pagbago na si makusog na uran. Ini na striktong kasubuan kan lokal na gobyerno, tanghaling maiwasan na may masid disgrasya, maski na nga nila panluwas ang resulta kan ginibong pag-aadal, kan Mines and Geosciences Bureau sa lugar. Sa pinabot na pagramdom ng LGU sa mga residentes, kay puwan na makipag-coordinate sa Municipal Planning and Development Office ang sisayman na mapatulog ng harong,
para masyadong salbado sa huma ng landslide. Kaya ng informasyon sa lado lokal para sa 97.5 OKFM, Luis Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Balik kita mga tugang sa iba pa na detalye sa lado lokal. Sa DPWH naman kita. Ipinaliwanag kunyang kan na 3rd Engineering District kan na DPWH sa digdi sa Camarines Sur sa Pagiman ni Assistant District Engineer John Ragrario. Sabi ni Adi, ini mapadapit man sa mga residentes na konsein na padagos na nagmamatagas na dai itugot na ipagabaan mga structures na sendang pinagibo sa tubang kansendan mga residensya, lalo na kulang ipinaghalimbawa ang lugar sa may parte kan na libuton. Nagkapera sa mga pamilya. Ang napanagos pag nagmamatagas, sulimang kan habong makipag-coordinate sa DPWH asin sinda. Gawin kayo dahil kumbinsido sa offer na ipinagtatao kan na DPWH na presyo. May koneksyon sa sendang ipinatugdok na mga kudal. Ipinahayag kan Assistant District Engineer na kung maglaog na sa ley sa Republic Act 10752 na kung saan mas bistado sa Road Right of Way Acquisition. Sabi kan Assistant District Engineer na sa 10752 binabayadan ang anuman na itinugdok mapatindahan o kaya parte kan na sendan na residensya, iyan babayadan ng tamang presyo. Bako kan iyan sa indang itinugdok sa lawig ng panahon. Minsan nga may mga pagkakataon pa na kung an daga, parte pa kan kukuanon na right of way kan DPWH, iyan babayadan sa tamang presyo. O yan pahayag kayan ni Assistant District Engineer John Ragrario. Kung kamo po namugtak duman sa itong natimingan, kaya itong roadway dining project na nag-enforcer na po itong Republic Act 10752 na ito po yan na ley na manungot po sa road right of way acquisition kan mga kang gobyerno sa pagtugdok ng infrastruktura. Kung dumana po kamo na kadaog na batas, iyan po gabos na tinatamaan po diyan kan road widening, binabayadan po yan ang ano po ito pong istruktura, binabayadan po yan ng replacement cost. Kasi dito pong daga, kung ang daga po na aagihan, pagrurugaring pa nindo, binabayadan man po yan kang gobyerno. Kung anong strukturang iyan po ang istrukturang iyan, kung tinugdok mo po dyan, na ito bagang sinasabi tang in good faith. Ikaw man po ba kayang mga milihan naaraman ng mga road wide din, tikturugdukan sa gilid kan tinampo. Dahil po yung kaibanan, may mga instances po na pag na-issuean mi na po ng mga notice of illegal construction na bago pa nagpo ng road widening, dahil may po yung binabayaran at pinapahalik mi po talaga yan, na bawal yan ginibuhon. May koneksyon sa bagay na yan, may mga pagkakataon nga ni sigon pa mang kiadi na halimbawa ipinatugdok pa kan 1980 sa kantidad na 5,000 pesos. Alagad na iyan babayadan sa kwintada kung iyan ipapagibo sa mga panahon ngunyan. Kung halimbawa magkakantidad na 300,000 pesos na, iyan babayadan sa kantidad na 3,000 pesos. Asin ba kung 5,000, siling kan na sebong nga ginastos kan iyan ipagibo. Alagad iyan na day pa naging malinaw para sa ibang mga residentes na panagos na nagmamatagas. Lalo pa na ang kadaklan sa mga ini, mga mayayaman na pamilya asin dahil gayo kay puhan ang kwarta. Sinabi pa ni Assistant District Engineer Ragrario, sabi niya, na nasa iyan ang ipinagpresentar ngunyan, iyon ang pagpapahilingkan zonal value sa lugar, lalo na dyan sa may partikan na libuton. Kung dahil pa kumbinsido sa zonal value sa endang ipipresentar, kinakaipuan magkakuha pa sindanin na private financial institution
tangan isa nang iyuan na magkondukta nin assessment. I-assess ang properties kung namang ano talaga ang kantidad. Saka duman susunod doon kung ano ang resulta kan assessment. As in, iyan ang babayadan kan na gobyerno sa pagimang kan na DPWH sa status ko niyan kan padagos na nagmamatagas dyan sa may parte kan na libuton. Kung napadagos na magaloy, iyan madalagan sa korte. Kasi na korte na madesisyon kung manggul ano talaga dapat nabayadan sa dagang ipinaglalaban kan mga may kagsederi dyan sa libuton. Digdi po sa bagong lay na pigsusunod po, ini po, Republic Act 10752. Ang pigsasabi po digdi, primero may pig-offer sa ida, ito pong zonal value kang daga sa lugar. Pag dahil ka po nagtugot, ipapa-assess me ang sa imong daga, kung ano ang assessment, kan daga mo, sa ngunya na panahon. Ang assessment po kaya ginigibukan sa rong independenting financial institution na tatao na mag-assess kang mga pagrugari o daga itong arog po kan Land Bank, Development Bank of the Philippines, DBP, or other private individuals or institutions na nagtatao talaga ng assessment sa mga arog kinaparte na accredited kang Central Bank. Kami po, nagkuha kami ng services kang DBP asing kang Land Bank para mag-assess kan value kan daga dyan aagiya. Kung City Hall ang pagbabasihan ang assessor's office, ang zonal value sa libuton, nagkakantidad na 10,000 pesos ang lambang metro kwadrado. OKFM Bangon Banwan Doon man sa linya, si Hil de la Cruz. Hil, please come in. Padagos sa ngunyan ang paglibot kan mga autoridad o partikular na mga personay kan police station 2 digdi sa laog kay Syudad Dingnaga sa saindang nasasakupan na mga barangay para formalmenteng magkaigwa ning consultation asin man monthly meeting sa Barangay Drug Abuse Council. Ang nasambitang paglibot-libot yaon man sa liderato ni Police Major Rinaldo B. Balindan, ang station commander kan sinambitang hipatura. Ang pinakahurin nilang pinagdumanan iyo ang Barangay del Rosario na kung saan ang meeting pinag-preside ni punong Barangay Jose Peñas as pinagpartisiparan man kan mga miyembro kan council. Sa sinambit ng aktibidad, pinag-discuss duman, mapadapit sa implementasyon as evaluation on programs on drug abuse prevention at sa mga barangay. Ang pagdagos sa kalap ning asin pag-update kan mga data sa kabus na drug-related incident. Ang listahan kan mga suspected drug user, asin pusher, asin adiba pa nga mga plano kan badak. Mientras tanto, ang aktibidad ang nagkaigwa ning positibong resulta pagkatapos kan sinambitang meeting asin man konsultasyon. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, ini man si Hil de la Cruz, gusto ko okay ka. Aksyon Bareta Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Keng kadalabaw libmana, sakit yung stikora ko parang na ko na digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Po yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas
service in one roof. Bodega Home Plus, Elias Arnold Street, Naga Okay. City. Apura tabi kayan tabi, Ma'am Nils. Na brown out na yan sa Ugang, pagka-26. daina niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasantuhan Pero po, ano para po ang magsaod pinakarason ning ka hulita, na igwa na magiging, kitang brown mas out haraning naman po masa sa sa udan. Ang sa udan sa Kalawag, San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sa kung ibabang mga pangangaipo, kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kumukan sa udan sa Kalawag, San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana al-aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Kalawag, San Felipe Market. Ang saudan sa Kalawag, San Felipe Market yaon sa proposed Kalawag, San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Lupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Kalawag, San Felipe Market. na January. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin piliw ng option na delivery or pick up at store. Halatunan sa muyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na o delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Nag-request sinda na Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa the MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CVS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CVS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CVS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CVS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Panahon na naman ng sakit. Oras na para bigyan ng laban ng katawan. Bigyan ng Bonakid Preschool 3+. Di lang basta gatas, may triple boost formula na puno ng immunity nutrients. Tulong para may laban ng katawan. Sa halagang 222 pesos SRP lang for a 400-gram pack. Bonakid Preschool 3+. Together with a balanced diet and healthy lifestyle for children over 3 years old. Not suitable for use as a breast milk substitute. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Oras na ni eksakto ng 15 minutos makalampas ng alas 6 din na pagkaga kununtan na linya ni Danny Arios. Danny, please come in. Sa tao ka mga sumbong na sa Camarines Sur na ang resulta kan small town lottery nagiging front kan na operasyon kan meeting sa mga congressional district kan Camarines Sur. Alagad si acting provincial director police colonel Bernard Perez naglinaw na ngayon ninwiting sa Camarines Sur. Saya pang sinabi na alin ang dahil nagadanay ana silambit na illegal na witing o na illegal na suga sa Camarines Sur. Alaga din ako na resulta
ali sa Small Town Lottery o kaya man STL. Kaya pang sinabi na nagpatali din siya sa mga municipal police station na dapat istrictong monitor ang mga illegal na aktibidad urog na kung igamanagad kan waiting operation sa probinsya. Ang gabos na MPS nagpapadagos kasi ng kampanya laban sa illegal na aktibidad urog ng pagkolekta kan mga koridor sa waiting kung igaman na pinapalawas sa operasyon kan 137. Tigtutulod ni Congressman Gabi Bordado kan Tercer Distrito kan Camarines Sur na buhayon ang deliberation sa Kongreso kan pagtaunin prangkisa sa EBCB na sa paagi kan sa MPG Parinuan na House Bill numero 8333 na nagtatong 25 anos na broadcast license yaon na sa Committee on Legislative Franchise alagad apera kan sa bill igamaning kapalyong House Bill na pinagsangat si Congresswoman Vilma Santos kang probinsya ng Batangas. Ang EBCBN magiramduman dahil natawa na makarinyo ka sa idang prangkisa sa panahon ni dating House Speaker Alan Peter Cairano. Alagad sa ngunan binubuhay luwat ang controversial na aplikasyon sa prangkisa kang kumpanya. Sinabi ni Bordado na huli kang pagsara kaniganting kumpanya ng telebisyon labi sa 11,000 na entados anawaran ng trabaho sagol sa enterong na apiktaran kan pandemya. Ngayon tanto sa Senado, igura maganipig sa angat si Senate President Vicente Soto III. Yan ang tugan ng mga balita sa lado lokal. Iniman si Danny Orios. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat na partner Danny Arios sa imong report na yan. Sa iba pang detalya sa mga tugang sa lado lokal, kuwanang 20 minutos makalampas ang alas 6 din na pagkaaga. Sa mga naghahalat asin nagpapalamaw-lamaw pangunyan o nagpapaunog-unog sa higdaan, pwede na kamong magbuhat at ribaad, lobat ang sa indong mga cellphone. May panahon pa kamo para makapag-charge. May schedule ni brownout ngunyan ang National Grid Corporations of the Philippines NGCP. Sa oras na alas 8 nin na pagkaaga, sa alas 5 nin na pagkahapon. Makulang yan digdi sa Casuarico 2 o kaya man sa siyudad ng Naga. Embes mahiwason ang coverage kan sinambit ng brownout, tapon Casuarico 1, Casuarico 2, Casuarico 3, Casuarico 4, asin man parte kan APEC duman sa Albay, magiging apektado ang banwaan kan Pulanggi asin man sa may parte kan Libon. Sinabi kan sugma ni Ma'am Nilda Sumera, ang spokesperson kan NGCP. Ipaniliwanag niya na ang 300 MBA na tatrabahohon kan mga personahes kan NGCP ang magiging mahiwas ang coverage kanim yan ras na nainot na sindang naghahagad ning dispensa uli man kan na sunod-sunod na schedule ni na brownout. Matatandaan ka nakaagisa ng aldaw nagkaigwa na ning brownout magpo na alas 12 nin pagkaudto sa kod alas 5 nin pagkahapon asin iyan piga sundan ngunyan aldaw. Habang igwa pa nin mga nakaschedule na brownout sa mga masunod pang mga simana. O yan pahayag ni Ma'am Nilda Sumera. Alas 8 hanggang alas 5. And then itong nabanggit na January 26, ililipat po siya sa February 3 to grant the request of Casuarico 2 and Casuarico 4. Kasi meter reading po yan, kaipondaan, nindaning power, kaya nag-request sinda na i-reschedule ang aldaw. Ano siya, sir, entire province of Camarines Sur plus part of Albay, yung APEC, yung Ligao, Pulanggi. Kasi sinda po kaya sirang nakakonect digdi sa 300 MBA transformer. So, Casuarico 1, mali entire franchise area, Casuarico 2, Casuarico 3, and Casuarico 4 plus APEC.
Yan po ang malinaw na pahayag kaysa mga naghahapot. Bilog na Kamsur, kabali na ang Naga City. Ang apektado kan maghapon na brownout. Aksyon Bareta sa OKFM. May report na magaling sa lawas. Bangon Report. Yan man sa linya si Ernie Marpil. Ernie, please come in. Pinasalamatan ni Councilor Alan Ruas sa Committee on Public Utilities, si Congressman El Rebilla Puerte sa maging posible ang sarong nakulaon na edipisyo ang bagong saadan kan Banwaan ni Libanan Camarines Sur. Kasud ba sa pahayag ni Councilor Alan Ruas, pirang bulan na sana o kaya 10 bulan na sana, pwedeng bukasana ang sinabit ng bagong merkado publiko niyaon sa sentro poblasyon, pamangpangsanakan salog asin tulong iskalon na moderno asin bagong sistema nin edipisyo o merkado publiko sa Banwaan kan Libanan Camarines Sur. Inisubot sigun kay Alan Ruas, tinuli sa discretionary fund kan kongresista kan segundo distrito El Rebilla Puerte na taong dakulang fundo tangan silang marealisar ang sinabit ng dakulaon na marina proyekto. Manunutaran ang Banwaan nin Libanan mayo nin marina merkado asin sulaminti an saadan ngunyan na yaon sa gilid kan salog an dilapiditi na asin huri ng maray ikumpara sa ibang banwaan na haros moderno na ang mga saadan siringan makatarakulang banwaan sa probinsya ng Camarines Sur. Alagan si Kunki Roas sa pahayag subot sa iya kan kontratista o magaman kan purman pwedeng sambulan na sana matapos na tapig finish na lang o finishing touchings na lang ang ginigibo ninda sa pag-construct kan sa dampit ng edipisyo. Magayon daan market din huli ta apir kan hagyanan igwa pa niyo nin sakatan kan senior citizen na dahil na maagi sa mga steps o magaman upstairs kan sinabit ng saadan imbes pwedeng magpatuyatoy pasakat pababa an ano man na may wheelchair o magaman mga cart na pwedeng darahan kan mga produkto pasakat sa sinabit ng merkado. Ang karahayan subot ka ini dinhulita pagigid na moderno magayon asin pwedeng malinig dinhulita may pasilidad para sa tubig asin man kuryente nagagamiton asin inisubot tama-tama ngunyan ng mga panahon na dahil man mahuri ang libanan sa mga saadan urog na sa ngunyan ng mga desente. Yan ang report ako sir na Marfil gusto ko okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat Ernie sa semong report na yan. Sa iba pang detalye sa lado lokal, ugmahon ang lokal na gobyerno sa Banwaan kan na tinambak sa pagiman ni Alkalde Tuy. Yan pagkatapos na mapilihan sa indang Banwaan na dumanan asin tawanan ni na project kan opisina ni Vice President Leni Robredo. Sa katabangan kan na Department of Trade and Industry, maging kan na Miltronag Chamber of Commerce and Industry, MMCI. Ang LGU tinambak iyo ang napili na tawanan kan food processing shared service facility. Nagkaikunin na launching kan na sugmasin mismong si Vice President Leni Robredo ang bisita. Sa naging mensahe man ni Alkalde Tuy, siya nagpapasalamat ini sinasabing papakinabangan kan nasayan mga kababayan. Lalo na kan mga pangauma, asin man mga pangasira sa sinambit ng Banwaan. Yaon man ang mga pisyalis kan Federations of Integrated Farmers of Tinambak na nagsabat sa Vice Presidente. Matatandaan na enot nang nabugtakan kani ang Banwaanin Kalabangka sa may Sabang na magkagwam man kan na sinambit ng project na papakinabangan kan sa indang mga kababayan. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala sa Senado Nasyonal, biglalao man sa mga masunod na bulan na posibleng kanya-kanyang libot na ang sisayman ng mga senador na gustong liwat magkandidato sa magkaparehas na posisyon o kaya man sa mas halangkaw na posisyon silang kan presidente o kaya man vice president. Kabali sa mga nahiling na dainguntok sa paglibot sa manlain-lain ng mga probinsya, iyon si Senator Sherwin Gatchalian, Senator Migs Suberi. Asin iba pa mga senador na nagpapamati na gusto liwat nindang magkakandidato. Yan ras nan iba, karong kayo pa isi-isi siya na.
Matatandaan na an filing kan Certificate of Candidacy sa maabot ng bulan ni Oktubre. Ngunya na taon kung kaya lalauman sa lalong madaling panahon ang mga senador sa iba pang mga gusto magkandidato ang balik-balik na sa manlalay ng mga probinsya kabali na ang Bicol Region. Aksyon Bareta! Sa lado nakitakan na showbiz. Sa showbiz, enterong pinag-orlayan ngunyan sa social media o maging sa istasyon in telebisyon duman sa Metro Manila na sinasabing permi na sanang nagsusuka-suka. As in may beses nagahanap nin mga maalsom na pagkakan. Makulaman ordinaryon mga maalsom na siring kan aranghita, hilaw na mangga, kundi mga klase nin na prutas na masakit hanapon siring kang katmon. Inisubutan na minsan na trip ni Muka Oson, tada pabaritang ini sinasabing bados, asin yaon pa sana sa estado nin pangingidam. Alagad ang nagabos na mga chismis na iyan, pinaglinaw tulos kan sugma ni Muka Oson na bakong totoo ang sinambit ng chismis, tahalangkawanan sa iyang pagbisto sa pinag-apod niyang idol Robin Padilla. Gusto sa nasubot rauton kan sa indang mga kalaban, lalo pa na si Robin Padilla sin siya, bistadong taga-suporta ni Presidente Rodrigo Duterte. Pwede subot si mga troll na sa indang kalaban na nagsusuporta sa mga dilawan, lalo na kay Vice President Lenin Robredo. Ang akusasyon na yan dahil sina pinag-insindikan mga dilawan habang gusto sanang simbagon ang isyo ni Mukauson. Pega sabi niya na nasusupog siya kay Mariel na misis ni Robin Padilla, hulimangkan silambit ng chismis. Kadakol man na nagtutubod na bakong imposibleng pwedeng patuson siya ni Robin Padilla ta si Mukauson. Halangkaw, sexy, maputi, mistisa, asin na kung minasulot permi na silang luwasan na daghan, mga sinaktiban sa iyang mga pinagbubulos. Si Robin Padilla kan kasikatan niya sa showbiz o kaya kan sa iyang kahubinan. Bistado siyang chick boy, asin kadakol siyang mga babaeng naging karelasyon sa lado kan showbiz. Kung kaya bakong imposible na pwede siyang patulan. Lalo pa na si Robin Padilla ngunyan sa ng Muslim na pwede na mag-agom ning sabay-sabay. Basta kayang suportahan ang pangangaipukan sa iyang pamilya. Aksyon Bareta sa Okfm. Sa NBA kita ngunyan sa lalo kan sports. Ugmahon ang mga tagahanga kan Golden State Warriors, lalo na ni Stephen Curry. At na GSW kaya ngunyan daw pigisabing maluyan sa indang standing. Kamay subot nin mga superstar na kabali sa sendang team, apwera kayan, si dating problema na harababa, asin saradit, mga bagito, mayo pang mga gulang na mga players, at mayo sa sendang team. Alagad ng mga pagdudang iyan na gabos na hali na mayong kakayahan ang GSW na pwedeng makalaog sa finals na nagpapadagos na NBA. Matapos na pasukamangong kanian na Los Angeles Lakers ka nagtalikod sa ng aldaw. Naglamang ang GSW sa pang-ultimong natatadang minuto kan na fourth quarter sa sendang laban, asin luminamang sa naning 2 puntos. Kan nasugma mas lalong binilaban ang GSW kan kawat-kawatan sa nakanay ang team kan na San Antonio Spurs sa sendang kakaibang diskarte, asin man ang talagang mayong kupas na outside shooting ni Stephen Curry. Nagresulta sa 121 kontra 99 ang naging score kanikan na sugma. Big hangaan si Stephen Curry, hulamang kan na kupas na diskarte kani sa kawat.
Nagibong paganahon ang sinambit ng team, dawa mayon sa iyang kapartner na si Clay Thompson. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan po ang mga nagbabagang informasyon. Kunya na aldaw ni na Sabado, pizza 23, kan na bulan na persente taon 2020-21. Sa lawas, mga nagapabot ni reports in the Animal Peel, Hill de la Cruz, Carlo Baldosa, Sidman, Danny Arios, Salado Technical, Jonathan Lopez, inipon sa indong lingkod, si Ron Enon, Antabayanan, Dave Duliano sa Chismis is My Business. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, Asin Negosyo, digdig sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya nataguran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng